Ministru Administrasaun Estatál Miguel Pereira relata servisu kona-ba preparasaun eleisaun parlamentár, inklui programa Naroman ba Povu kbiit-laek sira ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Ministru Administrasaun Estatál Miguel Pereira informa, iha enkontru ne'e aprezenta asuntu rua ne'ebé importante, ida mak ko'alia kona-ba eleisaun parlamentár, no ida seluk mak programa Uma Naroman ba ema kbiit-laek sira iha Timor-Leste. Asuntu das eleições gerais tinan ida-ne'e nian, no segundu, kona-ba prosesu implementasaun Uma Naroman ba Povu iha territóriu Timor-Leste tomak. Em relasaun ho eleisaun jerál 2023 nian, eleições gerais 2023 nian, ha'u informa ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru katak STAE, hanesan órgaun eleitorál ida, portantu, iha tempu ida agora daudaun ne'e hala'o nia funsoens sira para ke atu bele kumpre kalendáriu eleitorál ne'ebé maka STAE publika ona iha Jornál da Repúblika, no mós kumpre kalendáriu sira ne'ebé maka tenke halo até dia da eleição, dia 21 de maio. Atividade sira ne'ebé STAE, portantu, hala'o hela, entre outros, maka hanesan resenseamentu i atualizasaun baze de dadus iha rai-laran no mós iha rai-liur. Iha rai-liur, resenseamentu la'o di'ak tebetebes, iha konsuladu sira ka iha embaixada sira iha rai-liur. Ne'ebé maka hahú ona iha dia 1 de março, no sei remata iha dia 31 de março. Portantu, informasaun ne'ebé maka simu husi STAE, hato'o katak ema barak tebes iha embaixada sira iha rai-liur ke aproxima ba iha embaixadas para ke atu bele ou ida atualiza sira-nia kartaun eleitorál, ou ida seluk, portantu, para ke sira bele, sira ne'ebé mak foin tama idade 16 anos ou 17 anos ne'e bele resenseia, halo resenseamentu. Também ha'u mós informa kona-ba preparativus STAE nian ba iha eleisaun ne'e la'o di'ak tebes, arranjus lojístikus sira, maioria de materiál ba eleisoens ne'e hanesan urnas, kabina de votus, selus, tinta sira, maioria to'o iha fulan marsu ne'e, balu sei to'o iha fulan abríl. Relasiona ho eleisaun parlamentár ne'ebé sei akontese iha tinan ne'e, Ministru Miguel Pereira informa ba Primeiru-Ministru katak STAE hala'o ninia funsaun sira hodi kumpre kalendáriu eleitorál ne'ebé STAE publika ona iha Jornál Repúblika. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.